Tere! Siin on Brüsseli päevik Yana Toomiga. Teisipäeval tähistas Eesti oma 108. iseseisvuspäeva. Nagu tavaliselt hoogustasid arutelud selle üle, kas me ikka liigume õiges suunas helge tuleviku poole ja kui helge see tulevik lubab olla. Iseseisvuspäeva peaesineja oli Tallinnas president Alar Karis, kuid paar päeva varem esines Tartus ka peaminister Kristen Michal. Formaalselt rääkisid nad praegu ühest ja samast asjast, väärtustest, sellest, et Eesti ei ole üksi ega peaks üksi olema, et meiega on Euroopa ja NATO. Kuid kontrast oli tegelikult rabav. Michal tegi ainsa asja, mida Reformierakond oskabki teha. Üritas peale suruda maailma pilti, kus valitseb väärtuskonfliktide teravnemine. Tsiteerin, soov minna kas tagasi või edasi, itta või läände, sulgumisele või avatusele. Oravatel on see juba standardne retooriline võte. On ainult must ja valge, meie reformistid oleme valged, meie poliitilised vastased vastupidi. Iroonia seisneb selles, et mingil hetkel hakkasid reformistid ise sellesse uskuma, millest tuleneb kohutav ülbus ja lõputud raportid suurte edusammude kohta kapitalistlikus ülesehitustöös. Michali kuulates tabasin end sellel, et ta räägib kuidagi väga nõukogulikult. Parteiõpetus on tõene, sest see on õige, mäletate. On puudusi, kuid üldiselt on elu läinud paremaks ja rõõmsamaks. Tsitaat. On tulnud teha ebapopulaarseid otsuseid ja suuremaid kulutusi, aga kas keegi näeb teisi võimalusi? Ei sõnagi sellest, et teisi võimalusi tegelikult oli ja on. Võinuks võtta laenu majanduse elavdamiseks ja tõsta makse nii, et need ei mõjutaks teravalt just kõige vaesemaid. Ei mingit kaastunnet enamiku Eesti elanike suhtes, kes üritavad inflatsiooni tingimustes ellu jääda. Selle asemel räägitakse Eesti kohtades maailmaide tabelitest ja süüdistatakse neid, kelle jaoks head uudised Toompealt ei pruugi alati olla head. Kas selline areng uhkust ei tekita, küsib peaminister. Kui ei tekita, oled populist või koguni Putinist. Mis eristab Michalit populistidest? Tegelikult mitte midagi. Tema suust lendavad tühjad fraasid nagu Eesti peab olema agressiivselt tulevikus suunatud riik. Mida see õigupoolest tähendab? Agressiivselt suunatud. Eesti odu tõendina toob peaminister välja laulupeo populaarsuse ja asjaolu, et teatripileteid on raske saada. No mida sa ütled? Võrreldes Michali kõnega oli presidendi Karise kõne isegi igav, sest president rääkis asjast. Sellest, et uutest maksudest tuleb rääkida enne valimisi, mitte alles siis, kui hääled on loetud. Rääkis, et tuleb peatada rahvastiku kahanemine ja anda igaühele meie seast kindlustunne. Et Eesti elanike kuuluvustunne on uuringute järgi viimastel aastatel langenud. Meist iga 4. tunneb, et ta ei kuulu Eesti ühiskonda. Muust rahvusest inimeste seas ulatab see protsent suisa 40-ni. Lisaks, et meie valitsus teeb kõik, et see näitaja veelgi kasvaks. Kui Karis loetas meie peamisi väärtusi, alustas ta vabadusest, õiglusest ja õigusest. Kuigi meil pole kombeks need põhiseaduse sõnu eriti meenutada. Karis pole populist, kui ta räägib väärtustest, ta mõistab, mis need on. Võtame näiteks välispoliitika. Nii peaminister kui ka president mainisid Ameerikat kui osa Euroopa julgeolekusüsteemist. Karis vastab küsimusele, kuid kellega siis koos, nii. Nendega, kes peavad ülimaks demokraatiat, õigusriigi ja inimõigusi. Nendega, kes austavad riikide suveräänsust. Ja see ei puuduta ainult Venemaad, vaid ka Trumpi ja tema soovi kröönima endale võtta. Michalile on selge ainult see, et peame tegema kõik selleks, et mitte kunagi enam jääda Vene mõjusfääri. USA mõjusfäär talle ilmselt sobib. Loomulikult ei ole Eesti kaugelt ka ainus Euroopa riik, kus valitseb konflikt põhimõttekindlate inimeste ja mögaajajate vahel. Karise ja Michali vastasseis peegeldab võitlust, mis toimub praegu igas Euroopa riigis ja kogu Euroopa Liidu tasandil. Me võime oma konkurentsivõimet arutada nii palju, kui soovime, nagu praegu, kui ma seda päevikut salvestan, arutavad seda Euroopa majandusministrit. Kuid sisuliselt on valik lihtne. Ühelt poolt on inimesed, kellel on riiklik mõistus, põhimõtted ja valmisolek töötada. Teiselt poolt end kiitvad populistid ja Potjomkini külade ehitajad. Kumba valitakse? Püsige terved ja näeme nädala pärast.